Wow, lihat teman-teman, banyak sekali mainan berlumpur di sini. Wih, coba lihat. Wow, sangat kotor berlumpur. Oke teman-teman, ayo kita kumpulkan semuanya ya. Wow, di sini sudah ada tempatnya. Kita masukkan satu persatu. Widih, ada mobil balap sepertinya. Wow, yang ini sepertinya motor balap teman-teman. Wow, rodanya besar sekali. Widih, sangat kotor berlumpur. Kita kumpulkan semua, lalu kita bersihkan. Widih, ada mobil ambulans sepertinya. Wow, yang ini ada ekornya teman-teman. Kita kumpulkan juga. Wih, ada topeng besar sekali. Widih, ada selender sepertinya. Wow, yang ini rodanya besar sekali. Widih, ada kereta api sepertinya. Wow, yang ini panjang sekali teman-teman. Widih, ada truk molen sepertinya. Kita kumpulkan. Wow, ada bajai sepertinya. Widih, yang ini bus telolet sepertinya. Wow, kendaraan apa ini teman-teman? Wadidaw, lihat mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Kita bersihkan di sini teman-teman. Widih, airnya jernih sekali ya. Oke, kita bersihkan mainan berlumpur. Wow, ada kereta api. Widih, gokil sekali. Kita bersihkan lagi. Wow, ada mobil forklift. Warna merah teman-teman. Nice. Kita bersihkan lagi. Widih, ada mobil bajai. Wadidaw, mantap sekali teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wow, ternyata mobil ambulans. Wow, keren-keren. Kita bersihkan lagi teman-teman. Widih, ada truk monster. Wow, monster jam. Nice. Kita bersihkan lagi. Widih, ada hewan buaya. Hewan buas teman-teman. Gih, keren. Kita bersihkan lagi. Wow, ada motor Vespa. Wih, Vespa balap warna kuning. Kita ambil lagi teman-teman. Wow, topeng siapa ini? Wow, monster Hulk. Wow, superhero. Nice. Kita bersihkan lagi teman-teman. Widih, sangat-sangat berlumpur. Wow, ada mobil selender. Penghalus jalan. Keren sekali. Kita bersihkan lagi. Widih,
ada mobil traktor. Warna hijau. Nice. Kita ambil lagi teman-teman. Wadidaw, ekskavator beko. Kendaraan konstruksi. Kita bersihkan lagi teman-teman. Widih, ada motor balap. Wow, keren sekali. Oke, kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, ada truk kontainer. Wow, panjang sekali. Kita bersihkan lagi. Widih. Wow, tank baja. Kendaraan militer. Gokil sekali. Kita bersihkan lagi. Wow, ada truk pasir. Widih, mantul-mantul. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, ternyata mobil balap. Car racing. Widih, keren-keren. Kita ambil lagi. Wow, ternyata truk molen. Mixer truck. Gokil sih. Kita ambil lagi. Wih, ada bus telolet. Keren. Lihat teman-teman, mainan berlumpurnya sudah kita bersihkan. Ayo kita bawa pulang. Let's go.